All right. Welcome back. Let's get right at it. Ella no prueba los sándwiches de queso. Ella no prueba Prueba. los sándwiches de queso. She isn't trying the cheese sandwiches. Yo pruebo muchos deportes. Yo pruebo muchos deportes. Deportes. I'm trying many sports. Nosotros probamos deportes diferentes. Nosotros probamos deportes diferentes. We try different sports. Yo pruebo muchos deportes. Yeah, so I figured out yesterday that the microphone option for Duolingo is turned off. That's why I haven't done any speaking exercises. So more easy exercises. I don't have to type so much. This is good. It's a good thing. So yo pruebo muchos deportes. Yes, use my microphone. Yo pruebo muchos deportes. Me gusta almorzar en el parque. I like Almorzar. having lunch in the park. ¿Dónde almorzamos hoy? ¿Dónde almorzamos hoy? Are we having lunch today? Almorzamos. Almorzamos. ¿Dónde? Oh, where are we having lunch today? Wait, where are we? It's we. Right? Almorzamos. Yeah, having lunch today. Ellos prueban comida mexicana. They try Mexican food. Ellos prueban dos pizzas diferentes. Ellos prueban dos pizzas diferentes. Los señores almuerzan en la oficina. Los señores almuerzan en la oficina. The gentlemen eat lunch in the office. ¿Quieres probar la sopa? ¿Quieres probar la sopa? Do you want to try the soap? Soup. ¿Dónde almorzamos Ew, why are you hoy? eating soap? ¿Dónde almorzamos hoy? That's not wrong. Give me another try. ¿Tú almuerzas en la playa? I coughed. Usually get more than one try. I don't know why it only gave me one try. ¿Tú almuerzas en la playa? Oh, God. Do you eat lunch at the beach? You want to try this red wine? Ellas quieren probar este vino tinto. ¿Tú almuerzas pollo a menudo? ¿Tú almuerzas pollo a menudo? That's what she said. We are trying different sports. Nosotros probamos deportes diferentes. He is trying a different restaurant. Pruebe un restaurante diferente. Where are you having lunch today? ¿Dónde almuerzan ustedes hoy? ¿Quieres probar la sopa? Wait, I'm not going to do the vocal things again. ¿Quieres Do you probar? want to try the soup? Do you want to try the soup? Really? I'm not going to do it again? You said I got it wrong? And then... That's just demoralizing. Whatever. Tú vuelves a esta tienda a menudo. Vuelves. Tú. Tienda. Vuelves. You come back to the store often? Menudo. Do you come back to the store often? Oh, why am I... No puedo trabajar mañana. No puedo trabajar mañana. Puedo. No puedo. Puedo. I cannot work tomorrow.
¿Cuándo vuelves a México? Cuando vuelves a México. Quiero poder hablar español. Poder. I want to be able to speak Spanish. ¿Ustedes pueden trabajar mañana? Do you want to be... Pueden trabajar mañana. Ustedes. Can you work tomorrow? Yo quiero poder viajar. Yo quiero poder viajar. Ella no puede vivir en esta casa. She does not... Puede. She cannot live in this house. Volvemos en 2 semanas. Volvemos en 2 semanas. Volvemos. We are coming back in 2 weeks. Ellos no pueden jugar en la sala. Ellos no pueden jugar en la sala. Ellos no pueden jugar en la sala. ¿Por qué tienes que volver? ¿Por qué tienes que volver? Why Volver. ¿Qué? Tienes. do you have to go back? ¿Cuándo vuelven ustedes a California? ¿Cuándo vuelven ustedes a California? When are you coming back to California? ¿Usted puede hablar ahora? ¿Usted puede hablar ahora? ¿Ahora? Nosotros podemos trabajar en la tarde. We... Podemos. Can we... work late? We can... Can we study here? ¿Podemos estudiar aquí? Can I use this pen? ¿Puedo usar este bolígrafo? I told you all, later in the week, harder it gets. Told you. They go back home late. Ellos vuelven a casa tarde. She needs to go to the office. Ella necesita volver. Tú vuelves a esta tienda a menudo. You come back to this shop often. Nosotros podemos trabajar en la tarde. Nosotros podemos trabajar en la tarde. We... Podemos. Oh yeah, that's why. Okay, we can work in the afternoon. Good for you, I guess. I mean... Empezamos esta tarde. I can work anytime I want to. It's just that my coworkers would think I'm crazy. So, and I don't really know how much that would actually benefit me. So, if I had a really important project and a tight deadline, I suppose it'd be worth it. Get a bonus. Empezamos. We start this afternoon. Tienes que empezar la tarea ahora. Tienes que empezar la tarea ahora. Tarea. Empezar. I have to Tienes. you have to start the homework now. Queremos empezar mañana. Queremos empezar mañana. Ellos empiezan el curso de It doesn't español. even wait for me to say the last word because it thinks I already said it. Like, what is up with this? Ellos Empiezan. empiezan el curso de español. They are starting the Spanish class. Necesito cerrar la puerta. I need to close the door. ¿Puede usted cerrar la ventana, por favor? ¿Puede usted cerrar la ventana, por favor? Yo empiezo un nuevo negocio. Yo empiezo un nuevo negocio. Empiezo. I am starting a new business. Right? Is it business? Negocio. ¿Cuándo cierras las ventanas?
¿Cuándo cierras las ventanas? When are you gonna close? Cierras. Ventanas. Do you close the windows? ¿Por qué cierras la ventana? ¿Por qué cierras la ventana? Cierras la ventana. Sara empieza el trabajo hoy. Sara empieza el trabajo hoy. I still don't remember this word. Empieza. Starts work today. Good for her. Cerramos a las Work, 9. work. Is all you ever talk about Duolingo? You ever think people want a break from work? Cerramos a las Cerramos. 9. Las 9. We close at 9. Yo empiezo esta semana. Yo empiezo esta semana. Ellos no cierran las tiendas en la tarde. Ellos no cierran las tiendas en la tarde. They do not close the shop in the afternoon. When does school start? Cuando empieza la escuela? We start classes tomorrow. Nosotros empezamos las clases mañana. They start on Monday. Ellas, okay. Yeah, ellas empiezan el lunes. We are closing the pool. Cerramos la piscina. Welcome. Okay. No entendemos esta clase. No entendemos esta Entendemos. clase. We understand this class. We don't Entiendo understand un this poco de class. español. Entiendo. I Entiendo. understand a little Spanish. No queremos perder nuestro dinero. We do not want Perder. to lose our money. Why not? No quiero perder mi celular. No quiero perder mi celular. Ellas pierden sus cosas a veces. They lose their cosas. Cosas. Things sometimes. A veces perdemos los abrigos. Sometimes we lose Abrigos. Perdemos. the coats. Bruno no entiende alemán. Bruno no entiende alemán. Does not understand German. A veces perdemos los abrigos. A veces perdemos los abrigos. Abrigo. Los niños no entienden la tarea. Los niños no entienden la tarea. The girls do not understand the homework. Oh, it's not girls. Quiero entender español. Quiero entender español. Entender. I want to understand Spanish. Él no entiende la pregunta. Él no entiende la pregunta. Tú siempre pierdes tu pasaporte. You always lose your... Well, that's really bad. Don't lose your passport, especially in the US. Because it's crazy. You lose your books often. Cierras tu pierdes tu libros a menudo. Tengo que entender esta pregunta. Tengo que entender esta pregunta. Los niños no entienden la tarea. I'm sorry, I don't understand you. Lo siento, no te entiendo. We understand you. A ustedes nosotros les empezamos. Entendamos. Oh my god, no. No Nosotros entendemos te esta clase. No entendamos esta clase. We do not understand this class. Los niños no entienden la tarea. Boys do not understand the homework. The children do not understand. Nice, 7-day streak, everybody. Alright, it's gonna be a short stream video tonight, I apologize. But we're gonna do one more lesson, whether
Got back late because my bike was rode my bike to work today. When I went to leave, the totally like the gear shifter and chain were totally busted. Well, it wasn't that bad, but they're bent. Because some genius wanted to park their bike on the same bike rack. It's not the first time it's happened, but it's not like there was actually space. They wanted to like chain it up like with a short thing. So like mine is already like, chained up, like hugging the whole thing, and they wanted to do the same thing. So yeah, no problem. It's not like your pedals will just like push straight into my gears or whatever. I don't even. Maybe it wasn't the problem. Maybe somebody else had screwed it up. Especially since their bike was on the left side and this gear thing was on the right. Whatever. Whatever. Repair guy was like, yeah, you should have just locked their bike to the things. Well, I don't know it was them, so. Park your bike on your own bike rack. If you can't find one, find one. They're like every half block downtown, so it's not really an excuse. Anyways. Which one of these is the wind? El viento. El viento. Sun. El sol. El sol. El sol. It is a man in Spanish. Hace viento en la ciudad. Hace viento en la ciudad. Hace. It's cold. Viento. Windy. It's windy in the city. A veces hace calor aquí. It was windy today in the windy city. Sometimes. Hace calor. Hace calor. It's hot here. Hace frío en la noche. Sometimes. Oh, sorry. It's cold at night. Hace frío hoy. Hace frío hoy. No hace buen tiempo esta tarde. No hace buen tiempo esta tarde. It's not Tiempo. Buen tiempo. No. Tiempo. Esta tarde. Hoy hace mal tiempo. Hoy hace mal tiempo. Today the weather's good. Hace calor en la playa. Mal. Hace calor en la playa. ¿Qué tiempo hace en Londres hoy? What is the Tiempo. weather like in Londres. Londres? Really? What's the weather like today? ¿Qué tiempo hace hoy? Yo disfruto el sol. Yo disfruto el sol. Disfruto. It's always cold here. Nunca es helado en este lugar. Siempre hace frío aquí. Hace mal tiempo otra vez hoy. Hace mal tiempo otra vez hoy. Hace mal. Yeah, okay. I really enjoy good weather. Disfruto mucho el buen tiempo. ¿Qué tiempo hace ahora? ¿Qué tiempo hace ahora? Ahora. Yeah. Hace viento en la ciudad. Hoy hace mal tiempo. The weather is bad today. Weather's good, but it was windy. Whoa! Oh my gosh, scary. Look at that lightning. Which one of these is the winter? El infierno. El invierno. A menudo está nublado en Nueva York. Menudo.
Nublado. It's often cloudy in New York. Well, guess what? A Pablo le gusta mucho el invierno. It's often sunny in Chicago. Also, yeah, Philadelphia. God. A Pablo le gusta mucho el invierno. Está muy oscuro hoy. Actually, it is pretty cloudy in Chicago. Surprisingly, it rains a lot. Southeastern Michigan, on the other hand, it's always sunny. I don't know why. I mean, for a non-desert area. It's actually, they always have droughts. There's some weird thing where the rain just like bends around that area. Está muy oscuro hoy. Oscuro. It is very dark today. Tenemos vacaciones en enero. Must be Cthulhu. Tenemos vacaciones en enero. We have vacation in January. Enero is January. A veces hace mal tiempo en febrero. Febrero, enero. Okay, sometimes the weather is bad in February. Yeah, February weather is pretty rough. Hace frío en febrero. Hace frío en febrero. Mi madre me visita cada marzo. My mother visits me Cada marzo. every March. Pedro, ¿cómo está el tiempo hoy? Pedro, ¿cómo está el tiempo hoy? I had an interview during one of these polar vortexes. And I lived in Michigan at the time, interviews in Chicago. They canceled all the flights because it was too cold, so I just drove to Chicago, and it was well, I think earlier in the day it had been like negative 40 wind chill. No, it was like negative 30. So pick your temperature system, it's the same. So yeah. Though it was actually not as bad of a drive as you think. Well, first of all, your car is heating, right? I just rented a, SUV because I didn't have to pay for it. And yeah, the hard part was the snow was blowing across the freeway around the southeastern part of Lake Michigan. So, but there were no other cars on the freeway. Like, there were some semis, but they were also pulling over and also like, napping. Because, I mean, they had to stop because it's too cold for their engines, for the semi engines. And yeah, I don't know. Kind of rough with like the snow, but when you have all 3 lanes of the freeway to yourself, not too bad. Not too bad. Pedro, ¿cómo está el tiempo hoy? Tiempo. Hoy. Pedro, how is the weather today? Enero, febrero, marzo. Enero, febrero, marzo. Los inviernos aquí son muy oscuros. Winters here. Okay, los inviernos aquí son muy oscuros. Are very Oscuros. oscuros. How's the weather now? ¿Qué tiempo hace aquí? ¿Te gusta el invierno? Aquí is here, not now. Okay. ¿Te gusta el infierno? Do you like winter? I like fall. It's very dark today. Hoy está mal oscuro. It's not. Okay. Los inviernos aquí son muy oscuros. Los inviernos aquí son muy oscuros. It's dark at night.
De la noche está oscuro. Está oscuro en la noche. Don't know the difference between those two. It isn't cloudy this morning. Esta mañana no está oscuro. Esta hoy no está nublado. Oh my gosh. No está nublado esta mañana. How's the weather like? ¿Qué el tiempo aquí? Now. How's the weather now? ¿Cómo está el tiempo ahora? Gosh. It is very dark today. Está muy oscuro hoy. Duolingo stories. El concierto es en junio. The concert is in June. Llueve en Boston hoy. Llueve en Boston hoy. Llueve. Llueve. Hace calor en mayo. It's hot in May. Llueve mucho en mayo. Llueve mucho en mayo. Llueve mucho en mayo. A menudo montamos a caballo en abril. Ride horses Montamos. often. You ride horses often in April. Es verano en julio. Es verano en julio. Verano. Huh? Es verano, julio. It's summer in July. Did you know that? Hace mucho sol en abril. Hace mucho sol en abril. Nieva hoy. Nieva hoy. Nieva. It's snowing today. Ellos Today. quieren viajar en la primavera. They want to travel in the spring. Nieva mucho en enero. Nieva mucho en enero. Nieve habitualmente, no. A menudo nieve en el invierno. Mayo, junio, julio. Mayo, junio, julio. The garden is pretty in the spring. El jardín es bonito en la primavera. Tenemos vacaciones en julio. Tenemos vacaciones en julio. Usualmente hace buen tiempo en junio. They want to travel in the spring. Ellos quieren viajar en la primavera. It is dark and raining. Está obscuro y llueve. Oscuro and obscuro. Really? I had to really make those so similar. Okay, which one of these is the fall? El otoño. El otoño. No tengo que trabajar este mes. Do not have to work this Mes. month. Hace mucho frío este mes. Hace mucho frío este mes. Nieva en diciembre aquí. Snows in December here. Los otoños son bonitos aquí. Los otoños son bonitos aquí. Autumns are pretty here. Hace calor en agosto. Hace calor en agosto. It's hot in August. No hace mucho calor en septiembre. Not very hot in September. A menudo hace frío en noviembre. It is often cold in November. Un año tiene 12 meses. I was born in November and it was 80 degrees Fahrenheit. So, fun fact. All right, and this was in Michigan, so
not normal for it to be 80 degrees in the November. Of course, nowadays that kind of thing's normal, so whatever. Tiene 12 meses. Año, un. A year has 12 months. En 4 meses. En 4 meses. Normalmente está muy oscuro en octubre. Oh, it's muy. The falls are pretty here. Los otoños son bonitos aquí. Agosto, septiembre, octubre. Agosto, septiembre, octubre. It isn't very cold in the fall. No hace mucho frío en el otoño. Septiembre, octubre, noviembre. Septiembre, octubre, noviembre. How's he going backwards? Sometimes it snows a lot in November. A veces nieve mucho en noviembre. November, December, January. Noviembre, diciembre, enero. Normalmente está muy oscuro en octubre. Normalmente está muy oscuro en octubre. Normally, it is very dark in October. But sometimes the Earth stops rotating. Sometimes I'm not in the same place. Okay. Well, I lost my wager. Well, that was a long time ago that I lost my wager. Should have won my wager now. I've done like 7 days. Oh man, we're still in the 11th place. Yeah, this is gonna be a rough weekend. Dang, people are competitive on Duolingo. That's crazy. People. That's a lot of time devoted. I mean, if you're like on the train, like I rode my bike. If I did this on the train, for example, I could catch up. But the plan is to record the whole progress. You know, I have a series on YouTube, so follow along the entire process. Yeah. All right, so I'm gonna turn in early tonight. Thanks for watching, everybody. Be sure to follow, subscribe. Leave a comment, suggestions, wave, you know, just anything that pleases you within reason. I'm pretty happy to support, so yeah. Gracias, mucho gracias. Ya che una noche, buenas noches. Y en la mañana, in the morning, no, en la tarde mañana. Yeah. Adios, muchachos.